Ɛn ner mal a ruɔ̱n waŋ kɛ cäŋ däär kɛ thiaŋ kɛ thaak ni kɔn tin gööl wek kä Nuer.tv family gua̱n diaal kɔn a biaŋ a liŋ tin a nyiman ni Mɛr Yaŋ dɔ̱ pal bä raar a tɛmɛ kɛ cäŋ kä diɔ̱k kä pay in guäl rɛw päthni ruɔ̱n 2025 köpɛ nöŋ lär kɛ thuŋ nɛn ti naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Min görɛ wä bä lar kɔn gua̱a̱th ɛmɛ wä ɣän puɔ̱nydä liɛmä nɛy diaal tin kɔn ɛ la li̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ wä luaŋä köp bia lär ti bia kɛ ciakä nɛ kɔn ce̱tkɛ mɛ la yɛn a lär ni wän. Kä wä tin kɔn ɛn ba lat ɛ täämɛ tɛk kɛ nɛy tia̱a̱ piny cieŋ kɛ nɛy ti nan tin kɔn ɛn dɔ̱ŋ kui̱ kɛ min tuɔɔk kä nɛ kɔn. Ti la go̱r kä jɛ kɛn ɛ wä bi na bikɛ tekɛ li̱eŋ kɛ kui̱ kä mi ci kɔn ram mi kän pec kän jɛ guɔ̱ɔ̱r. Bɛ wä liɛŋ kä ji̱ ji̱n mäth lɛ nɔmɔ jɛn lɔt kä mi la jiök ɛ yɛ kui̱ kɛ cia luaŋä köp bia kɛ cia kɛn tin kɔn bi bɛ raar täämɛ. Wanɛ rɛy läri kɔn tin kɔn tin banɛ ruac thi̱n ɛn walɛ nɛmɛ tɛk ti bɛy bɛy ti banɛ diŋ kä ti kɔn in tuɔɔk piny cieŋ tin la̱t kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit. Kä cap ti kɔn in cɔal i̱ cap Jinub Sudan kä dhɔr mi cɔal kɛ i̱ dhɔr Nuäri. Tin kɔn in nyieny kɛ kumɛ min cɔal kɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit duŋdɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ba yɛ la̱t tin la thuɔ̱ɔ̱kiɛn kä tin diaal kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn ni kä tëë pan tɛk ti ba luɔc jɔw thi̱n. Amäni tin diaal kɔn in ba la̱t ni walɛ wanɛ rɛy läri kɔn in bia liŋ. Ɛn walɛ nɛmɛ kɛ cäŋ kä diɔ̱k kä pay in warɛ pay ruɔ̱n 2025 ci ko̱r da̱ŋ rɛw cikɛ nyieny gɔ̱a̱ni diaal tin kɔn a te nɛy ti kɔn a cɔal kɛ ji̱ kumɛ SPLA-IO kɛnɛ kumɛ SPLA-IG. Cikɛ nyieny gɔ̱a̱nikiɛn tin kɔn a tekɛ thi̱n gɔ̱a̱ni da̱ŋ rɛw. Gua̱a̱th ɛn nhiam ɛnan ci ko̱r cɛ nyieny thi̱n cɛ nyieny kui̱ Malakal ala ɣöö jɛn cɛ nyieny kä Malakal kä rɛw. Tɛkɛ gua̱a̱th da̱ŋ rɛw ti ci ko̱r cɛ nyieny thi̱n ala ɣöö ci ko̱r nyieny dhɔr mi cɔal kɛ Panyikang kamɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ i̱ IO kɛnɛ nɛy ti kɔn kual cɔl i̱ Agwelek ala post Agwelek nan te kä dhɔr mi cɔal kɛ Panyikang. Ci ko̱r ɛmɔ cɛ nyieny thi̱n kɛ gua̱a̱th ɛn tɔɔdɛ dan mɛ wä run kɛ run waŋ ala ɣöö jɛn cɛ but thi̱n. Rɛy can da̱a̱r ɛmɔ rɛy dhɔaaran kä Aprika kä nɛy tin kɔn in ca ba̱ny dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Panyikang payam rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ gua̱a̱th ɛn te tɛ̈r tekɛ thi̱n kɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ IO. Bi lär ɛmɛ bɛ wä kä yɛn nɛy diaal kɔn in te gua̱a̱th ɛmɔ ɣöö ca jɛ report ɛnɛ kɔn ti te piny cieŋ ɛn ɣöö ko̱r ɛmɔ jɛn mi cɛ yiëth ci nɛy ti kɔn in cɔal kɛ Agwelek kɛ kɛn kɔn in ci ben. Kä ca nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ IO kɛn ca kä kap ko̱r ɛ kɛn. A wa tuɔɔk kɛ kui̱ ko̱r nan ci tuɔɔk piny dhɔaaran kä Malakal bä min ca, min cia liŋ ɛn ɣöö ci nyieny mi tekɛ dhɔr mi cɔal kɛ Wunakür. Min ca käp ɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ IO mi ci nɛy tin kɔn in cɔal kɛ Agwelek mi ca liŋ ɛ kɛn. Ci kɛn ɛ ti̱ti̱ ci kɛn ɛ cu yɔ̱a̱n mac ala ɣöö jɛn gör kä jɛ bi ko̱r bä te thi̱n gua̱th ɛ nɛn ti kɔn ɛ kual ɛ cɔl IO kɛnɛ ji̱ kumɛ. Ŋäc kɔn diaal ɛ gɔaa Agwelek kɛ ɛ nɛy tin kɔn te kɛɛl kɛ nɛy tin kɔn ɛ kual ɛ cɔl i̱ ji̱ kumɛ SPLA-IG kɛ gua̱th ɛ dan. Kɛ kɛn nɛy tëë kɔn te tha̱a̱ŋkiɛn rɛy duɔ̱p Pangak tëë wa dhɔr mi cɔal kɛ Pangak yɔ̱a̱n mac ɛ kɛn. Mi luni ɣöö nɛy ti̱ti̱ bä kɛn kɔn ca nɛy ti kɔn kulɛ te kɛɛl kɛ kɛ nɛy ti kɔn te kä Panyikang. Ci nɛy ti kɔn te rɛy piny cieŋ tɛɛt gua̱a̱th ɛmɔ ti kɔl ɛ cɔl ji̱ IO ca kä yɔ̱a̱n mac ɛ kɛn. Ko̱r nan ci nyieny kä dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Malakal bä kä North part dhɔr mi cɔal kɛ Upper Nile State. Ala wä North West part dhɔr mi cɔal kɛ Upper Nile State ko̱r nan ci nyieny thi̱n mi ci dhɔr mi cɔal kɛ Wunakür ci jɛ naŋ. Ɛ ko̱r mi ci dɛn i̱ nyieny bä mi wä run kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ a kumɛ SPLA-IG kɛnɛ nɛy ti kɔn kual cɔl i̱ ji̱ IO. Nɛy tin kɔn kap kɛ ko̱r kɛn gua̱thnikiɛn diaal kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ kumɛ SPLA-IG kɛ wä jɛn cɛ gua̱a̱dɛ cop kä ɣöö go̱rɛ jɛ gɔaa ɣöö ɛn gua̱a̱th mi tekɛ IO bɛ yɔ̱a̱n mac nɛy diaal kɔn te gua̱thni tin kɔn te yɛn thi̱n. Cua rɔ̱dun gäi la ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi gui yɛn ɛ ɣöö cia bi cop thi̱n mi ciek kɛ ɣöö nɔn tämɛ jɛn puɔ̱nydɛ jɛn ɛ lätdɛ gua̱thni diaal kɔn in wee piny cieŋ tin diɛw kɛ jɛ ɣöö jɛn puɔ̱nykiɛn dee ŋa̱l thiek kɛ gua̱th tin kɔn guɛy kɛ te kumɛdiɛn te thi̱n. Ko̱r da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ cikɛ nyieny kä Malakal kä kɛn diaal kä result kiɛn kɔn ca lat ɛ kɛn nɛy tin diaal kɔn ca thuc ca kɛ nɔŋ ɛ kɛn. Ɛ ɣöö nɛy tin kɔn ci nyieny kɛ nɛy tin kɔn kual ɛ cɔl Agwelek nɛy tin kɔn ca kap ko̱r la IO te dhɔr mi cɔal kɛ Panyikang payam ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ. Ca nɛy tin kɔn kual ɛ cɔl Agwelek ca kä juɛc jɔw ɛ kɛn kä ci kɛn gua̱a̱th ɛmɔ ca nyɔk ɛ kɛn bä. Wunakür ɛ gua̱a̱th mi la tin ji̱ IO thi̱n kɛ gua̱a̱th ɛ dan ca käp ɛn ɛ kumɛ SPLA-IG. Ɛn tämɛ ti ruac thokdan ɛ ci nɛy ti kɔn ɛ cɔal kɛ SPLA-IO ca nyɔk kɛ mi luɔc kɛ jɛ thi̱n bä kɛn. Nɔmɔ ɛ case nan ci tuɔɔk kä Malakal kä go̱rɛ jɛ gɔaa wä bi yɛn diaal tekɛ li̱eŋ thi̱n yɛn nɛy ti naath lɛ yɛn ɛ go̱r gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛn ɣöö ko̱r jathin piny cieŋ rɛy dhɔaar kä Upper Nile State gua̱thni kɛ diaal kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ kumɛ SPLA-IO kɛnɛ kumɛ SPLA-IG rɛy dhɔaar kä Malakal bä. Mi dɔ̱ŋdiɛn ɛ mi tuɔɔk kä Panyijiar County kä nɛy tin kɔn kɔl cɔal commissioners da̱ŋ rɛw, nɛy tin kɔn cɔal kɛ commissioners da̱ŋ rɛw ti te rɛy wec. La wä kɛn pa̱nykiɛn ci nɛy ti kɔn cɔal kɛ youth Panyijiar ca rɔ da̱a̱k kä jiökni nɛy ti kɔn kɔl cɔal commissioner ni. La wä la kɛn a lar ca randa ca bä woc ka rɛy ko̱r mi di̱t tämɛ kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Panyijiar kä rɔɔdiɛn bä. Nɛmɛ ɛ jɛn siasa mi lät nɛy yɛ ɛn ɣöö jɛn ca jɛ lar yɛn Nuer.tv ni kɛ gua̱a̱th ɛ danɛ ci wä kɔn in da̱r rɔ tɛ kɔn ci wä jɔw ɛn ɣöö kumɛ SPLA-IG ɛn tämɛ min cɛ lat. Cɛ naath cɛ kɛ däk piny gua̱thni diaal kɔn ti naath cɛ kɛ thi̱n ɛn ɣöö jɛn go̱rɛ jɛ gɔaa wä bi nɛy ti la wä kä nɛy tɔ̱ kɛ wä kɛn bikɛ nyieny kä rɔɔdiɛn. Thilɛ nɛy ti ba ko̱r ba lɛ nyɔk ɛmɛ kap kɛ jɛ kä kumɛ mi kɔalɛ cɔl kumɛ diɛn ɛnan te thi̱n duŋni wä kɛn gaat dhɔaar ba la da̱k ni kä bä. Min tuɔɔk rɛy dhɔaar kä Panyijiar County in täämɛ ɛ duŋ commissioners ni da̱ŋ rɛw. Ce̱tkɛ min te rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Nyirol County ɛ ci rɔ kɔn la̱t cäŋ ɛ dan. Min ni ɣöö tëëkɛ ram mi cɔal kɛ nɛy tin kɔn ti la ji̱ IO kɛnɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl ji̱ IG kɛn pa̱nykiɛn kɛn commissioners ti̱ti̱. Gɛr nɛnɛ ca bä gɛr i̱ old commissioner an te rɛy dhɔaar i̱ wän ci nɛy ti kɔn jäl kɛɛl kɛ new commissioner. Lar kɛn ɛ ɣöö bi raandiɛn bɛ nyuur by force ci nɛy ti kɔn te rɛy wec cikɛ cu gaak ci gaak rɔ da̱a̱k kä Panyijiar County. Nɔmɔ jɛn kɛ nɛnɛ thi̱n duŋdɛ wä kä result kɛn bä raar ŋuɔ̱tdɛ kɛ mi guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ Nuer.tv ɛn ɣöö jɛn ba yɛ loc thok. Kɛ min ci rɔ la̱t kä Panyijiar duŋdɛ wä ta̱yɛ jɛn ɛ ɣöö jɛn thiath ɛ wut ɛ jäŋä. Mi lätdɛ gua̱thni diaal tin kɔn tin Nuäär tekɛ thi̱n kɛ ɣöö go̱rɛ jɛ bi Nuäär rɔ̱diɛn ɛ kä rɔ̱diɛn bä. Ruac in dɔ̱ŋ diɛn luɔc i̱ jɔw ɛ ruac ɛ dan ɛ ca lat, I'm so sorry, kɛ report ɛ cä nööŋ pan kɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ dhɔr mi cɔal kɛ Ayod kɛ bo̱k ɛ ci bo̱k kɛ riey ɛn ɣöö jɛn pan. Ci nɛy tëë kɔn tëë ruac kɛn pa̱nykiɛn cikɛ ruac kä ka̱n result rɛy ko̱r ka̱n kɔn lat ɛ kɛn. Luni ɣöö ca Nuer.tv ca nööŋ jɔw mi ci ma jɛn gua̱a̱thdɛ mi luɔc i̱ jɔw ɣöö ko̱r ɛ pan ciɛ mac ɛ dan ɛ ci pɛ̈r rɛy dhɔr mi cɔal kɛ Ayod. Canɛ tekɛ nɛy da̱ŋ 30 ti canɛ loss kä nɛy tin kɔn i̱ cɔal kɛ Nuer community mi luni ɣöö jiath lɔc mi di̱i̱t lɔ̱ŋ kä kɔn diaal kɔn nɛy tin diaal kɔn te li̱ŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Kä lar Nuer.tv lar ama ley bä kɛ ɣöö jɛn cɛ bä raar pan kä cɛ lar puɔl naath. Ɛn tämɛ rɔ ruac thokdan ɛ ci result ɛn thuɔ̱ɔ̱dɛ cɛ ku ben kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ piny cieŋ ɛ kɛn ca jɛ lar gɔaa ɣöö nɛy da̱ŋ 30. Te rɛydiɛn kɛ gaat kɛ män amäni wuni mi luni ɣöö kɛn diaal kɛn i̱ ti tɔ̱ ca kɛ confirm kɛ ɣöö jɛn ca kɛ bo̱k kɛ ma jɛ pan ɛ ci pɛn rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Ayod County. Ruac ɛmɛ luɔc jɛ jɔk kɛ kui̱ kä ɣöö jɛn pan cakɔ bä raar kɛ jɛn kui̱ kä mi ciek kɛ ɣöö nɔ kä jɛn puɔ̱nydɛ ka̱n lat kɛ gɔaa ɛ ram ëëdan ɛ ciɛ nɔ. Luɔc kɛn jɛ yɛn täämɛ ɣöö jɛn ɛn ɛmɔ mi ci tuɔɔk, may their soul rest in peace. Kɔn diaal ɛ kɛɛl yɛn families diaal ɛ kiani ti̱ti̱ cia kɛ loss mi luni ɣöö gua̱n diaal ɛ kɔn te kɔn thi̱n. Kɔn diaal ɛ pär ɛ kɛɛl nɛmɛ riɛkdan mi ci kɔn diaal jiɛm mi luni ɣöö kɛn i̱ diaal ɛ tɔ̱. Tɔ ci yiëëkiɛn cikɛ bath rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Ayod ɛ number mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ kɛn i̱ da̱ŋ 30 tëë ci bath pan. Lar kɛ ma ley ɛ Nuer.tv ciɛ Nuäärä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw jiök kɛ nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ dhɔaar kä Ayod County ɣöö te kɔn diaal kɛɛl ɛ ri kä min te yɛn thi̱n. Ci wur mi cɔal kɛ Makuac Tut kɛnɛ nɛɛkɛ ci lɔcdiɛn cikɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ kä lar kɛ jɛ kɛn ɛ gɔaa ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ mi la̱t kɛ kä kɛ. Kɛn mëëdan cikɛ nyuur kä cikɛ loc bitdä kɛ kui̱ kä ɣöö lar kɛ jɛ te ɣɔw kɛ mal kä South Sudan. Ɛn tämɛ ti ruac thokdan rɛy dhɔaar kä Ayod County ci nɛy ti kɔn te thi̱n kä nɛy ti la caap diaal tin kɔn te gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛ nɛn ɛ ca nɛn ni civilian tëë kɔn tëë ca näk pan ci lɔcnɛ diaal cikɛ jiääk ni kä män amäni gaat. Nɛmɛ mi ca lat pan ɛ kumɛ SPLA-IG min te piny wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit kɛnɛ nɛɛkɛ. Nuni ɣöö ca nɛy da̱ŋ 30 ca kɛ näk kɛ rɛy dhɔaar kä Ayod County. Ci ko̱r dɔ̱diɛn rɔɔdɛ nyɔk kä nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ i̱ Lou Nuer dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Nyirol County kula dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Laŋken. Kɛnɛ rɛy dhɔaar kä Uror County kä Pieri ɛn walɛ nɛmɛ te ruac thokdan ɛ ci kumɛ Salva Kiir Mayardit cɛ jiɛɛn ni kɛ gua̱a̱th wee run. Kɛ riath kä cɛ bo̱k kä kɛn dhor da̱r ɣöö ti̱ti̱. Ruac ɛmɛ jɛn ɛ lar kɛ yɛ pan ɛ Nuer.tv ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn kɛ nɛy ti diaal ɛ tɔ̱. Ca kɛ rialikä ɣöö kɛn bikɛ nyieny kɛ naath kä ruac ɛmɛ bɛ kä commissioner dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Uror County kɛnɛ ram mi nan kula ram min rɛwdɛ mi te rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Nyirol County. Mi luni ɣöö kɛn pa̱nykiɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ a ji̱ jiök kɛ kumɛ kɛn ɣöö ji̱n bɛ bo̱o̱ni nɛy ti kɔn te piny cieŋ kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn nɛn kɛ ko̱r wandiɛn bä. Ɛ kɛn kɔn ci nɛy bi luäŋ kɛ mɛ bakɛ jɛ cua̱th thi̱n kä jɛn cakɛ kɔm order ɛ kumɛ Salva Kiir Mayardit ɛ ɣöö rɛy lɔkä nɔmɔ ɛn ɛ gua̱a̱th mi tekɛ ɣa̱c ɣöö bia yi̱ŋ jɔ̱ɔ̱n mac. Ɛ jɛn nan la rɔɔdɛ mi ciek ɣän ɛ ce̱tkɛ mëë lär nɛy yɛ pan ɛ ɣöö jɛn ɛ ciɛ mi bi ŋuɔɔk. Ca rialikä kɛn ɛ ɣöö kɛn ba ko̱r ba ɛ tɛ̈r rɛy lɔkä nɛy diaal ɛ kɔn te rɛy lɔkä bä. Nɛmɛ jɛn nan ci rɔ lat ɛn walɛ la ɣöö jɛn ŋuɔ̱t ɛ kän result kɛ kän kɛ ni jɔɔc ɛ min ci tuɔɔk dhɔr mi cɔal kɛ rɛy dhɔaran kä Nyirol County, dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Laŋken, min ci riey cɛ bo̱k thi̱n kɛnɛ dhɔr mi cɔal kɛ Uror County kä Pieri, ŋot in still guɔ̱ɔ̱r kɛ jɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ kä banɛ tekɛ pal bɛ gua̱thni diaal kɔn rɔ kɔn thi̱n. Ɛn ɣöö jɛn mi nhɔk Kuoth ɛ dɔ̱ŋ thilɛ nɛy ti dee yiëëkiɛn dee kɛ jiɛn ce̱tkɛ mi nɛn kɔn ɛ ɛn ɣöö jɛn ca jɛ thur ɛ kɛn gaat in diaal kɔn in bökɛ. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ dɔ̱ŋ thilɛ mi ci tuɔɔk rɛy dhɔran duundɛ ɣöö bia tekɛ ŋäc ɣöö kɛn pa̱nykiɛn. Ca riathkiɛn ca kɛ rialikä kɛn kɛ ɣöö kɛn bikɛ nyieny kɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ i̱ Lou Nuer. Ruac ɛmɛ ruac kɛl mi gɔ̱r ɛ ɣöö bia tekɛ ŋäc thi̱n ɛ ɣöö ko̱r te thi̱n jɛn bɛ te thi̱n kɛ nhial kɛnɛ piny. Kɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ i̱ Lou Nuer gua̱thni diaal kɔn in tekɛ thi̱n. Amäni nɛy tin kɔ̱kiɛn tin kɔn tin guɛc kɛ ɣöö kän dhɔriɛn tekɛ ko̱r ni wän. Ɛn ɛ gua̱a̱th mi tekɛ a i̱ ɣöö ba yi̱ŋ jɔ̱ɔ̱n mac ɛ kɛ nɛy ti kɔn in cɔal kɛ ji̱ kumɛ a ji̱. Kɛ ruacdiɛn lat kɛ kɛn mi luni ɣöö puɔ̱nyɛ 2026 gatdan ɛ ca rialikä ɛn ɣöö jɛn ɛ bɛ la gua̱a̱th malä. Mi dɔ̱ŋ mi dee kuany na thi̱n dɔ̱ŋ ba kuany ni kuäär in guɛc kɛ kɛn ɣöö ba gɛɛri wut mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit. Ci ri kɛ kɛn plan ti kɔn la̱t kɛ kɛ rɛy dhɔran kä South Sudan ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ ci ko̱r tɔ̱tɔ̱ cikɛ nyieny kä kɛn pa̱nykiɛn ka piny bän täämɛ ŋuɔ̱t ɛmɛ ŋuɔ̱kɛ. Ciɛ ku continue ɣöö kɛn pa̱nykiɛn bikɛ nyieny kɛ na bä. Lar ɛ nɛy diaal tin kɔn te piny cieŋ gua̱thni diaal kɔn te yɛn thi̱n ciɛ kɛ nɛy ti kɔn te kä Pangak lar yɛn diaal lär. Ɛn ɣöö ko̱r nan ca to̱o̱n täämɛ la wä nyieeny kä Malakal tɛkɛ nɛy ti ca rialikä. Ɛn a guɛlɛ kɛ mɛ ci kulɛ ben ci nyieny kɛ naath kä Panyikaŋ ɛ ɣɔaa ram kɛl kɛ nɛy ti riet kɛ nɔr yɛn ɛ la ɣöö kɛn pa̱nykiɛn mëëdan ka̱c kɛ raar. Wä kɛ la ɣöö kɛn dee kɛ loc kä Pangak. Ca jɛ lar ɛ kɛn ɛn tämɛ ɣöö jɛn tëëkɛ dee mi damɛ mi di̱t mi ca nyɔk kɛ naŋ kä Tuŋ-jak kɛ ɣöö diɛw kä jɛ gɔaa ɣöö mi ci nɛy ti kɔn cɔal kɛ jɛ IO ti tekɛ Malakal cikɛ respond. Kä ca dhɔr mi cɔal i̱ Wunkur ca nyɔk kɛ mi naŋ kɛ jɛ kɛn gua̱a̱th ɛ danɛ ca käp ɛ kumɛ a ji̱ ca ŋa̱c ɛ kɛn ɣöö ci IO tekɛ guɔ̱ɔ̱k kä kɛn pa̱nykiɛn. Dɔ̱ŋ dee kɛn ko̱r nyɔk kɛ mi tɛr kɛ jɛ kɛn kä Tuŋ-jak a wal jɛn ɛn tämɛ. Go̱rkɛ jɛ gɔaa ɣöö nɛy tëë diaal tëë kɔn tëë ci loc piny ɛ yɛ ca kaŋ yɛn nɛy ti kɔn tëë kä Pangak. Ɛn ɣöö tëë kɛ Agulɛk mi gak kɛ nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ Ja̱a̱ŋ dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Malakal tin kɔn tëë kɛ gak kɛ kɛ. Ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ lar kɛ jɛ ɣöö go̱rkɛ ɣöö ba Tuŋ-jak ba nyɔk kɛ mi rep kɛ jɛ kɛ dee bä kɛn. Ɛ lär mɛ wëë kä nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Pangak kɔ bia te ji̱n kä mi lɛ rɔɔdɛ kamädun kɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ thiekädun. Kɛ ɣöö jɛn bia tekɛ ŋäc ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ kän kɛ lɔ̱ŋ kä mi la̱t kɛ kɛn kä ŋuɔ̱t kɛ mi wä kɛ nhiam. Ɛn ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba ko̱r ba nyɔk kɛ mi luɔc ɛ thi̱n tämɛ mi ci pi̱w cikɛ wä piny amäth ɔ. Mëëdan ɛ pen kɛ ɣöö jɛn pa̱nykiɛn bi ko̱rikiɛn bikɛ te thi̱n ɛ ɣöö jɛn te ɣɔw tɛɛkɛ pi̱w. Thilɛ gua̱a̱m mi jäl kaar biɛynikiɛn kɛ ɣöö ŋäth kɛn ɛ gɔaa ɣöö ko̱r ciɔn kä kɛ kɛn pa̱nykiɛn ca bɛ luäŋ kɛ cuɔ̱th thi̱n kɛ ca bi kɔn ɛ kualɛ cɔl ɛ White Army. Ruac mɛ a wëë kä yɛn diaal ɣöö bia tekɛ ŋäc thi̱n ɛn ɣöö jɛn pa̱nykiɛn kɛ nɛy ti diaal ɛ ti in tämɛ gɔ̱thnikiɛn diaal ca rɛy jɛ cuɔ̱ŋ. Rɛy lɔkä a wëë ni rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Greater Pangak amäni rɛy dhɔaar kä Bentiu wala Unity State. Wanɛ diaal kɔn thil ko̱r ni wanɛ täämɛ kɛn pa̱nykiɛn ba kä moc kɛ kui̱ ko̱r kɛ jɛn go̱rkɛ jɛ kɛn. Ba kumɛdiɛn ba jɛ yi̱ŋ gɛɛrɛ kɛn ala wä bi wä nɛy ti kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ kumɛ a ji̱. Kä kɛn counties kun diaal kɔn te yin thi̱n. Ɛn gua̱a̱m mi tekɛ a i̱ ɣöö ɛn tämɛ rɛy thokdan ɛ go̱rkɛ jɛ kɛn ɛ wä jɛn puɔ̱nydɛ cɛ bi te thi̱n. Jɛn tekɛ plan ko̱r tin kɔn ca rial kä bän täämɛ ɛ kɛn gɔ̱thni diaal kɔn ɛn te ko̱r te thi̱n. Bä lɔw nuɔ̱ɔ̱ri nyɔk kɛ mi jiök kɛ ɣöö ruacni ka̱a̱cni tëë kɔn tëë ca nöŋ yɛ ɛ governor dhɔaarun mi te cɔal kɛ ji̱ Jonglei State mɛ wɛɛ la̱r yɛ te ɣɔw kɛ maan mi te kamädun kɛ Mɔrlɛni. Bä yɛ la lär ɛ ɣöö jɛn ci jɔw cɛ ben kä guɔ̱m muɔ̱ɔ̱t ɛ ɣöö la̱r kɛ jɛ gɔaa ɛn tämɛ ɛ ɣöö kɛ nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ köpɛ pa̱nykiɛn. Tëë kɔn nɛ ci Riɛk Ga̱a̱y wä rɛydiɛn tëë la̱r kɛ jɛ ɣöö wec kɔc kɛɛl kɛ Riɛk Ga̱a̱y yɛn pa̱nykun ca la̱r ɛ ɣöö yɛn ba yɛ luɔ̱ny nɛy ti kɔn cɔal kɛ i̱ jäpɛ ni ti bi jiɛɛn rɛy dhɔaar mi cɔal kɛ Greater Pibor Administrative Area. Ruac mɛ wëë kä yɛ ɣöö yɛn pa̱nykun ɛ wi̱cun ca muɔl te yɛn kɛ mal ba mam i̱ yɛ piny ɛ Mɔrlɛni ce̱tkɛ mëë cia cuɔ̱ŋ ŋa̱cni cieŋ ɛ danɛ tɛɛr ɛ wi̱i̱ni. Ala ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cua na cua kɛ ni dhɔr mi cɔal kɛ i̱ Pur Bulä. Kam dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Ka̱y Kui̱ny kɛnɛ wec Thua̱k Gaŋ cua na cua kɛ ni thi̱n kä te kuäär tɛn ni piny kɛɛl kɛ yɛ. Kɛ nɛy ti ciek kɛ nɛy ti tɔ̱ thilɛ yɛ mal kɛ kɛ mi luɔ̱ni ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ŋuɔ̱t kɛ mi tekɛ kä business ni kɛn kɔn tekɛ thi̱n. La̱rä yɛn diaal lär wä wi̱cun te ji̱n ɛn tämɛ te ruac thokdan ɛ bi nɛy ti kɔn cɔal kɛ Mɔrlɛni. Kɛn pa̱nykiɛn bikɛ to̱l kɛ nhiam dhɔaarun nɛy ti kɔn cɔal kɛ Ciɛ Nyɛbiɛl kä Akobo. Ruac ɛmɛ lar ni yɛ mi la thokdɛ cäŋ yɛn ni wi̱i̱dun a koc yɛ rɛy malä kɛ kuäärun ci yɛ mislead. Min cɔl rɔɔdɛ i̱ ran a i̱ ɣöö kä jɛn puɔ̱nydɛ rɛydɛ ɛ ran a ji̱. Min ba lar yɛ gɔaa lo̱ŋ kɛ gat Nyaliakdun tiɛɛdɛ rɔɔdun ɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ cia bi tekɛ ni̱n. Ɛ kän Mɔrlɛni cop kä yɛ mi yɛn ɛ kac ti diaal kɔn ɛ nɛy ka lär yɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ ti la thuɔɔk kä ti diaal kɔn ɛ kɛ rɔɔdiɛn yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Akobo West a wä kä Akobo wi̱i̱ Kiɛɛr. Tiɛɛdɛ rɔɔdun gua̱a̱th ni diaal kɔn ti yɛn thi̱n kɔ jɛn puɔ̱nydɛ Mɔrlɛ jɛ ram nan ca luɔ̱ny nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Akobo. Go̱rɛ jɛ bi yɛn diaal te ji̱n ɛ gua̱a̱th ni diaal kɔn ti yɛn thi̱n ɛn ɣöö yɛn pa̱nykun cuarɛ ŋäth jɛ ca yɛ jiök ji̱ Jɔŋlei. Ciɛ Riɛk Ga̱a̱y ko̱m mi bäni jɛn ɛ ɣöö jɛn lo̱w jɛ ba jɛ woc kɔ cäŋ ɛ dan Riɛk Ga̱a̱y. Ci ciötkiɛn cikɛ bä raar kɛnɛ wur mi cɔal kɛ Riɛk Bim Tɔp kɛn dee kä woc. Mi run ɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn mëë pen kɛ ɣöö kɛn ba kä woc ɛ ɣöö kɛn ci kua̱r cikɛ cop rɛy dho̱r tin kɔn ɛ guɛckɛ. Kä ŋa̱ckɛ jɛ gua̱a̱ ca wi̱cun ca jɛ luäŋ kɛ mi ca kɔat kɔ jɛn ba yɛ bä kä muth. Gua̱thni diaal kɔn ca rial kä thi̱n. Ɛ lär ɛmɛ wek kä yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ i̱ ca ben ɣöö yɛn pa̱nykun ɛn täämɛ nɛmɛ. Bɛlkun kɔn ca tin cia pur tin cia rial kä rɛy dhɔaar kä Akobo lät tin diaal kɔn cia la̱t thi̱n. Mi luni ɣöö yɛn pa̱nykun dee yɛr go̱r kä gua̱th tin kɔn dee nan kɛ nɛy tin kɔn kualɛ cɔl i̱ ji̱ thiekädun. Tin ka̱ŋ kɛ yɛ kɛ i̱ te yɛn rɛy malä kɛ kɛ thilɛ ɣɔw mal rɛy dhɔaar kä yɛ yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ ji̱ Jɔŋlei. Ɛ lär ɛmɛ a wek kä yɛn diaal yɛn nɛy ti kɔn cɔal kɛ i̱ män kɛ gaat gua̱thnikun diaal kɔn dee yɛn thi̱n ɛn ɣöö kua̱rkun kɔn te rɛy wec kä Juba. Mi cia ka nɛn ɛ la ɣöö bä la yɛn ka bi bɛ duth gua̱a̱th ɛmɔ kɛ rep guɔ̱riɛkiɛn kɛnɛ rep yio̱o̱nikiɛn. Thilɛ yɛ ga̱ŋ ti ga̱ŋ kɛ yɛ kɛn mi luni ɣöö kɛn pa̱nykiɛn la cia̱a̱r amɔ kɛ cia̱a̱rɛ. Ɛ jɛn in tuɔɔk in tämɛ rɛy dhɔaar dhɔr mi cɔal kɛ Uror County kɛ nɛy ti kɔn in na̱k kɛ naath ɛ kɛn kä Uror County. Kɛ nɛy ti kɔn in te kä against wur mi cɔal kɛ Riɛk Ga̱a̱y Ko̱ mi luni ɣöö tëë kɛ nɛy ti a piny ti go̱r kɛ kuäär Riɛk Ga̱a̱y Ko̱. Kä gaat ti kɔn in cɔal kɛ i̱ gaat Uror County wa naath nyɔk kɛ mi kuɔth kɛ kɛ kɛn piny wi̱ni mi. Kɛ ɣöö kɛn pa̱nykiɛn ba ko̱r ba yi̱ŋ wä tɛr kɛ ɣa̱c ɣöö ɛn ram mi bi ɣa̱c ɣöö juɔc rɛy lɔkä kä kɛ nɛy ti tɔ̱. Riɛk Ga̱a̱y kɛnɛ ram mi nan go̱r kɔm te Riɛk Ga̱a̱y te thi̱n jɛn ba jɛ ka̱m kuäär dhɔaar mi cɔal kɛ i̱ Jɔŋlei. Nɛmɛ jɛn gem mi nan lat kɛ kua̱rkun ti kɔn te piny kɛɛl kɛ yɛn nɛy ti kɔn in cɔal kɛ i̱ Jinubin tin kɔn in cɔal kɛ gaat Nuääri. Ɛ la ɣöö kä wur mi cɔal kɛ i̱ Riɛk Ga̱a̱y Ko̱ kɛ wur mi cɔal kɛ i̱ Dɔla kɛn commissioner kɛn governors da̱ŋ rɛw ti̱ti̱. Duŋ dhɔaar mi cɔal kɛ Upper Nile State kɛnɛ Jonglei State kɛnɛ ti̱ti̱ cakɛ la̱th ɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Kɛ ɣöö gɔ̱rkɛ jɛ ba dho̱r nuɔ̱ɔ̱r tin buɔ̱m buɔ̱m tin kɔn tin ŋa̱ckɛ ɣöö jɛn kɛ ni̱n jamɛ ti dɔ̱ŋ dee kɛ cop gua̱thni kɔn ɛ guɛc kɛ kɛn. Kɛn ba kä yi̱ŋ dee kɛ tëë nɛn da̱ŋ rɛw. A ruac kɛl mi thuɔ̱k nɔmɔ mi go̱rɛ bä la̱r nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ ji̱ Jɔŋley kɛnɛ ji̱ Upper Nile State gua̱thnikun diaal kɔn dee yɛn thi̱n. Mi luni ɣöö jɛn ca jɛ lar panɛ nɛy ti kɔn ruac ɛn ɣöö nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ i̱ tɛ̈t di tekɛ kɛ mec kälä kä Malakal. Ɛn tämɛ ruac thokdan a Agwelek puɔ̱nydɛ jɛn ci a i̱ ɣöö ciɛ yɔ̱a̱n mac dhɔr mi cɔal kɛ Panyikaŋ. Kä ɛ ɣɔda mi bëë kä nɛy ti kɔn tekä wun a kuur gua̱th ɛn an nyiŋ ɛ kä thi̱n. Ca nɛy ti̱ti̱ ca käm ɣɔda ɣöö yɔ̱a̱dɛ ɣa̱c ɣöö mac ɛ jɛn gua̱th diaal kɔn tekɛ thi̱n kä ɛn gua̱th ca kä dee dee mecni. Kɛ mec tin di̱t kɔn ɛ pay nööŋ mec tëë kɔn ɛ lar ɛ yɛ ca nööŋ dhɔr mi cɔal kɛ Uganda. Kɛn mec tɔ̱ kɛn diaal ca kä tha̱a̱ŋ cikɛ cop rɛy wec kä Juba la wä ca kä däk kä gua̱thni ti̱ti̱. A jɛ ruac nɛn guɔ̱rɛ bä la̱r yɛn nɛy ti naath ciɛ nɛy diaal kɔn la li̱ŋ kä Nuer.tv. Ɛn ɣöö ko̱r ɛmɛ ca rial kä kɛn ɛn tämɛ gua̱a̱k kɛ kui̱ köör kɛ ni̱n ɛ ti te kɔn thi̱n in tämɛ. Kɛn ɛ Christmas bi lat ɛ puɔl gua̱thni diaal kɔn te kɔn thi̱n kä ko̱r cɛ bi nyieny kä city. Jɛn bɛ wä nyieny piny cieŋ gua̱thni diaal kɔn ɛ ŋa̱c kɛ jɛ kɛn ɣöö te buɔ̱m nɛn kɔn cɔal kɛ Nuääri te kä thi̱n. Kä nɛy diaal kɔn ca thɛt ɛ kɛn kɛn pa̱ny kɛn ɣöö bi nyieny kɛ kɛn Nuäärä kärɔɔdiɛn. Ba ko̱r ba yi̱ŋ tɛɛrɛ kɛn gua̱thnikiɛn kɛ IO. Ba mac ba jɛ yɔ̱t kɛn nɛy tin kɔn i̱ ca kɔk kä ca ka̱m buɔ̱m ɛn ɣöö jiökä kɛ gɔaa ɣöö mi wä yɛn ɣöö. Ɛ bia IO bia kɛ juɔc ba raandun ba jɛ ka̱m kuäärä jɛn däŋ ca däŋ ni yɛn ɛmɔ. Yɛn nɛy ti kɔn i̱ cɔal kɛ i̱ Nuäärä gua̱thnikun diaal kɔn ti yɛn thi̱n bi tha̱a̱ŋkun la te rɛy malä. Kä tha̱a̱ŋkun te rɛydun tɛk kɛ thilɛ mal. Mun ni wä jɛn lɛ ruɔdɛ mi ciek kɛ ɣöö nɔ bä luny piny kä tin diaal kɔn i̱ ca lat ɛ nɛy ti kɔn i̱ te piny cieŋ dhɔran. Rɛy dhɔr mi cɔal kɛ Ayod County diaal lɔc mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kɛ nɛy da̱ŋ 30 tiɛ canɛ lost pan. May their soul rest in peace. Ŋot kɔn diaal te kɔn kɛɛl nɛy ti naath ka bɛ tetkun kä lɔcdun bum. Runi wä jɛn puɔ̱nydɛ kɛ nɛy ti diaal a tɔ̱ ti cɛ rial kä tɔ̱ bi li̱w kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛ kɛ li̱w ŋot ɛ bä ciɛ jɛn buɔ̱mdɛ wur jäŋä kä ciɛ jɛn jɔ̱ɔ̱cdɛ kɛ kɔn. Runi wä jɛn puɔ̱nydɛ bä ciɛ jɛn thokdɛ kɛ gaat Nuääri. Nɛy te kɛl kɛl ɛ bi duɔth thi̱n rɛ ŋot ɛ still ba ko̱r ba ɛ tɛrɛ kɛn ɛ kɔc lɔaac buɛ kä families. Tin ca gaat ɛ ti ca kɛ loss ɛ kɛn especially gaat ɛ ti ɛn kɔn. Tin ca moc kɛ buɔ̱ɔ̱t manɛ gaat ni kɔn ɛ te kɛɛl kɛ gaat ɛ kɔn ɛ ca waŋ. Ɛ wur mi cɔal kɛ Salva Kiir Mayardit ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö te ni kɔn kɛ gua̱n tɛɛr. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi gua̱a̱th bɛ ben kɛ kui̱ kä ɣöö bi mal bɛ ben rɛy dhɔran. Ɛ banɛ ti diaal ti banɛ kɛ la pa̱r wee kɛn kɔn ɛ bɛ nöör raar ɛ tämɛ jɛn wä kɛ yuŋ tiɛn ɛmɛ. Bɛ rɔɔdɛ ku ga̱r raar ɛ ɣöö peace kä yɛn diaal ɛn ɛ diaal tɔ̱ gu yɛn ɛ tɔ̱. Luaŋä kɔ biakɛ ciakä nɛ kɔn kä ŋa̱c jɛ gɔaa ɣöö plan ɛmɛ jathin. Ko̱r cɛ bi ŋuɔɔk ɛ tämɛ gua̱thni diaal ɛ kɔn te kɔn thi̱n min tuɔɔk kä Panyijiar County. Ɛ jɛn tuk däk wädɛ rɛy dhɔar kä Unity State. Mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ gua̱th diaal kɔn ɛ tekɛ commissioner ni cɛ, commissioner ni tin kɔn la nyin a i̱ ɣöö ba kä yi̱ŋ wuɔc kä mi wä nɛɛkiɛn wa gak bi ko̱rä bikɛ te thi̱n. Mi luni ɣöö yɛn ɛ kɔn ɛ cɔal kɛ gaat Panyijiar County. Liɛŋɛ jɛ gɔaa mi ciek kɛ ɣöö nɔ ɣöö jɛn ɛ jɛn capä ca lat ɣöö bia thun rɔ kärɔ yɛn Nuääri. Bia ta̱a̱dɛ bia jɛ kua̱k guɛyɛ. Mi wee wä kään ɛ la ɣöö puɔ̱ny nɛn ja̱ŋ ɛmɔ ca kueny yɛ mɔ kä laarɛ jɛ bɛ nyuur wei kam ɛ la ɣöö bɛ ben by force. La wee rɛydɛ gɔaa yɛn gaat Nuäärä kärɔɔdun ti̱ti̱ kɛn kɔn ɛ bɛ nöŋ yɛn ɛ ti naath. Mi luni ɣöö tɛ̈th lɔaac mi di̱t ɛlɔ̱ŋ kä yɛn ɛ diaal kɔn ɛ ci ben gua̱a̱th ɛmɛ luaŋä kɔ biakɛ ciakä nɛ kɔn Kuoth malä te kɛɛl kɛ yɛ. Peace kä yɛn diaal ŋot ɛ kɛ mi te Nuer.tv te guiy. Mɛ ba tekɛ mi dɔ̱diɛn mɛ ben nhial kä ti kɔn ɛ ca rɔ̱diɛn lat ŋot ɛ bakɛ bä raar. Kä bakɛ nyɔk kɛ mi nöŋ kɛ kä yɛ gua̱n diaal kɔn te yɛn thi̱n. Bä rɔɔdɛ ku ga̱r raar täämɛ yɛn ɛ diaal ti te gua̱a̱th ɛmɛ ti mi luni ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ neerɛ yɛ kɛɛl ni. Gua̱thni diaal kɔn ɛ nɛn yɛn ɛ thi̱n nɛy tin di̱t amanä gaat tin ti yɛn kɔn ɛ yɛn a go̱o̱r gua̱a̱th ɛmɛ nhɔk nɛ yɛ ce̱tkɛ min go̱o̱r yɛn ɛ ni ciaŋ. Luɔ̱n nɛy kɔ bia lärä kɔn bia ka naŋɛ noŋɛ kä nɛ kɔn diaal tin kɔn nan piny cieŋ. Kä nɛy diaal kɔn ɛ la liɛŋɛ nɛ jɛ kɛn ɛn ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ tɛkɛ mɛ wëënä. Kɛ ɣöö jɛn kula ruac kɛ nak kɛ thuŋ nɛn ti naath kɛ ɣöö jɛn puɔ̱nydɛ bi nɛ kɔn bikɛ tekɛ li̱eŋ gua̱thni ti kɔn ɛ nan kɛ thi̱n. Amäni gua̱th diaal kɔn ɛ jiɛth lo̱c naath jiɛth kɛ thi̱n kɛ kui̱ kä min tuɔɔk rɛy dhɔaran. Banɛ lɛ jɛ kɛ thaak ni kɔn ti go̱o̱l te wee kɛ ben tɔ̱.